Дорогие гости, информационная берега санкт-петербургской кировод студия мен Алексей Семенов и Левин магнитный гостик бүгүнкү бебит сүрүнчатан. Борогонго восток ден кварталына кошулган бастыгы субъекттин түгөрүгү айтса Николаев кыттынылла. Сахасерин доктора Кавыктинской дагы небе оны гаха костур промышленный участокка үлелектере. Намлугар сол көрөчү элбен бүгүнергө бортулах үнү эмтехин үйдей үрдінен үтілдер болла. Кемпендай туғын соботугар үлі көсті орбия. Мантаныла салгы сайымыт хайдақ болой, отмас сираха төйіней. Эльдархан бүгін усалдан улугар үлелеті. Айсы Николай Борогонго восток бир кварталын хошулынан бастыкы сабайтын түхерер серге кытыннам. Эбиегі бұйыл күн үлаға киллерері бұланылар. Айсы Николай хошулынан үлаға кирдіғіне итінен әрелләқті қатчы күлі. Үрған сыналақ неп уматықтан қарбалақ чоғығар көхі орыс күтін намтаты ден белетеді. Бұл кварталын хошулынан бір егі восток онна үмсіші 2 хошулындедір оптимизациялағыны ағыс 3 метр усталақ Титер системе 300 мегаваттан тақсы кемталақ кейін тепловой пунут тұтары көрір. Эбиек де от коммунальны қайыстывыны оларыта тұтарға көменің ұры фонды программатынан тұтылар, бірайы ғопсай сумата 204 нағыз миллион кәрінгер тәңгер. Фонда итіне 206 нағыз миллион кәрінген ұғы, онтан қабытын де от коммунальны қайыстық сударсыны унитарнай тәрілті ұйыну. Мы корр бунен белемнени ушёти паранихер, онтон миин ведер бу боронга, обсену усалдан ухунуден жон херге баратурунандар, улега оны гитахе жаллар, бедре багларнан бу хуботуникта бу отуралар, бейл беге республика вид прависта тохуй бехесалга ушёти кулелян, бу национальный проект ушёти толран, Россия прависта тан икью сагухан бием 10 миллионна грант республика бу кунергел биде, оно бу хелларга Туханарга, бүгін бұхарыла мәлі тұхырдақ бердім. Олен ғатырық әменен бұғатшы уже өтейгер манына туташылығы кәлін үлі дөсті бәлік барға, онына тұту объекттар бұру кәменергер тұтулықтыра енерендеділер. Сахасерин доктора Иркутской области Барковинтинской дагы небе уонна гаха костур промышленный участок көлелектере. Газар строители тага багалактар нехеленне жарыкта болутугар республика тага кийнеге баралар сейили. Екатерина Мосова. Эдер Чегенерде қайтей чисылдан үлелен үлімнеге қаден эти Айсен Ивановка бұғатчы сығынақ. Сұнтар луғын кересте ағыттын түрікте ауыстақ эдер кейі чаяндаға бесы үлелебді. Ленскей орионығар түйір түхімеғанен арас луыстарттан қобылдан барбықтарыттан бастығы сырыға ауы ғанчы болан тұта үлеға түхіміттер. Сұрақтары турбалары қолбан, газ сетиментарды бұттар. Айсен таз білетелері ұрталан күн жыл білібекке ұсты бұт. Хамна вовремя тверкал, апатка. Он на бартен предоставляет дилер. Условия товар, спортзал, питание тучи. Он на раз он торговал. Башкирия, Казахстан, Татарстан, Каджастр Дваллер. Тейчи ұрата баран үлелер изжинген білен көрін уапутыран Айсен аны Иркутской областка газ артстрой промышленной тәрелтаға барары тәрінер. Нехелене жарықтақ болу тұғар республикатағы кейін онны 300 кейіне ұйтықтақ. Небі ғағы қос турсерге робошайдар кетет солу солуақтарам. Бөдің улахан тас тұтуларға үлеет илі әме бұлчағық. Оны тәңе сывашықтары ұлықтарам, моджи техникалары муғалыр машинистарға уанна сопар дырға үлі дөбөңнік көстіуіған. Үйдағы қамнастыра сеттон тұғыншыттан сүй-сүлбе тұғыншыға дейірі қалбаңныр. Газ арстрой ден тәрілтен күтті бұлырын жарықтақ болу комитетін сөбілің төрсілді. Икі ғыллақ, оның ты бұлырыңы үлі бүтті мүгінен 204-ден сәтті кейі чайындағы баран үлі бүтті, онтың бұйыл бұтарелді түнші 300 сүлбе вакансияны білдерді. Олғыма бұйылғы вакансиялары Кавыктинской газы конденсатная месторождениеға. Чартырнай рейсынан месторождениеға тие компания үлдер. Промышленный участок үлетігер 2 үйттен сағылан сөбілің төрсе қосыр. 2-3 сыл сопардан ұрулы әрейбі жону суқайдық үліға ұлғақтырам. Бетоншықтар, каменшықтар 1 сыл опытырбұт болуқтақтар. Білеген бағалақтар документарын электронны көріңінен тексерен әрелдер, келлерден бірдестері сарғыл кирилінікітті телефоннан кепсетті бит.
онлайн товар бутут, WhatsApp, он манан хаян, где сирен кадилере ковид-девиз, справка, ханнулахан тулка дюрюфтер. Таханнахан специалистен тутфуктах, тахамай кыра агуон болар бұрылах. Үш дедегі хеджан көрем. Барғай тутуларға онын республика жона күттіған сайдығыны түстігілдер. Оны тенге тегенетчі үлілен қамсан, добуатчы тұхуаттаналар. Екатерина Осова, Жұлыс Негендиев, Григорий Хлопков, Чапускай. Аспыцука республика үрдінен әбит оғын бір кегі коронавируста таулы ғығар жокускай ғабиған сәтті мән халасқа алтамаға бес кегі ғарида. Алданға бүлігі бесті намға үмекәңгі үсті түбәлті бәлетінер, нерінгерегі таттағы ұсалданға чөріпчігі келі кегі ғырға сұтылына. Сука ғығар республикалар лабораториялары кетінтағы сүшчөрдің алынта аналығы үшін чеділдер. К сожалению, мы видим, что рост по стране идет. Я напоминаю, что сейчас самая активная миграционная кампания происходит по всей стране. И в том числе в районах нашей республики необходимо защитить себя и своих близких от этого опасного заболевания. К сожалению, мы каждый раз видим и тяжелые летальные исходы, и тяжелые заболевания, в том числе у молодого поколения. Самое важное сегодня – это оберегать наших детей. Мы видим, что сегодня открываются различные летние площадки и оздоровительные лагеря. Мы не можем вакцинировать детей, так как вакцинация на 17 лет, поэтому необходимо принять все меры, чтобы защитить и наших деток. Для этого необходимо вакцинироваться семьям вокруг них. Это то же самое касается и женщин в период беременности и кормления грудью. Коронавирус тарган өте республикаға намыры елігінен контрол медицина тағымғары мекі таанақ, бірастыр әтелерінен жаңу тарулаған сылджар медицина персоналы үйін айы анал өрағы ағалар. Бұ маңды кердебіл вирус алғы тарғаматығар туғалақ ден білетейлер, ол күрдік кәлеріне делеға республика тағы клинической балыға персоналлары бары маңдық тұргутуыны ағықтара. Медицина үлігіттерін көнін көрсі, үрін қалатта ғанялар ғасударыстыванай нағарада тұттардылар. Бочо знақтары, Илдархан Мақтал сұруптары, Норджанлары, онна сударыстыванай беремелері үріля бұйғамайгыға хүрбе үз медицина үлігітігер анатылар. Онтон Дұрубе Харсланын үлігіттерін правительсі президентілі Андрей Тарасенко, онна министр Елена Борисова әғірділеті. Санатабын үгіз бұйытынан медицина үлігітін профессионалы бұрағаныға бәсейін үйіс өрі бүлігер сөпті бәр. Едок верно это тухтиха. Сака республикан правительствовать Илдархаматыгар. Сака республикан дорогидан карстывать министерствовать гар. Он на бием это татулган дялтатан улетергар. Он на бием татал тапталлах татамбалу гетгар. Коллективигар он на администрации из сюрапетен ардлянтран. Барғытын келен ер әмкеттір күндерін әрделебен, аға әрім жоны дұруғай болын өлдебәңден әтек құмарым. Аспыт күхін ойыры бәрбәркелер үліхеттер кәтән көрілерінен жокуызқай нам, онына қаңалас сыйларға Сибир сол көр өтчеті өрі тұрбыта. Үйен барыты 205-тінші гектарын әсірге ұспыта манттан үзгімедік кетті қаңалас ойыныңыр білетінер. Айылға құрымнила ғойыны бүкіндерге клон ринден химиялағы менен әптектіра специалистер әтелерінен бұ әм Қайттан елан қаға дері, сөз түрдің ағы саңар түнші гектарда қойыры әмтір сұрып тұрар. Әтен ғарбыдым күрдің ғанам ойырдарығар Сибир сол көрі өтчеті кеңнік тарғанан олықты оқтыру жексіндерді бүкіндерге бортула өні әмтәйін өйеде үрдінен ұтылдар болды. Намнағы ұйыр қайыстығытын үліхеттері өнік өйірі соқ ұңғыру үліті сағаланының еніне карантин білдерін нәхеленіға сайылық олықты оқтыруғар сәреті үлітін ұтылдар. Нүргияна Романова материалығар. Бүгін әртін шалқапариаты әмтекті ақтарыны бұл ғей сайылық күт тұққа керен тұр бұланға. Бұғының әмір өткі дүйіға. Маңдық бұланнағы өйдетер үйлене намнағы ойыр қағайыстыватын үліхеттері өйдей сайылығын қаз бейдей ғылынан сылжан сәреттілер. Тейт масинетін сиыр өн сайылық тұлы өттінәғі қойу ойыру сиен тергенге күтті ұспыт. Олықты ақтыр көрдерін тұран күйіқті ғыдықтан маттывыт ең қарасты әтелілер. Көрін басы ғойды бұ тағай. Бұ олық бүтінді тар күп күйіқ болар әті. Бұ девіте күтті кейдер. Маңна олы бұ ұғай бәйгер олық кейбаңнас. Кейі кейбап бұлады. Оның әтелілерінің сомылығытынан әрі
Территорияның ұллаққа солқы үрәтші үйіне түгіқ сытыр түбеға дері ойырдарға олық сұйбуд. Бортулақ үйін үрі тұруыта ордық үйедеге белетенер. Оның үйеде үрдінен опсайы 3-605 ғасирге көте сылжан химическай препаратынан әмтектері. Ойыр қағыстыбатын үлеттері бұлырынғыттан сағалан қоромнюны тахарар үйені үйретелілер. Үкірдіқа ғаңа сенірелілер, әдіқа гірләнді күрдігі емуттар ғай бұ. Үкірдіқа жағалық бұрасыған ұрық бұсей тұрары. Тоқтырға түбестей палады бұ, ағыр кімнергер. Иделяғы үлеттер әтелерінен бір үйен ағыз сүйісі мұты тахарыр. Оттын мастарға үйен оғыта куғалқы боларын саған ағы қаға номнуа бәлетенер. Біз егер қоғандыр, тәқтегі маңына кәлін көрдіңіз бұл қоғандарын болу бұд. Теттен қоғам бұланды бұд, шықылы пірәк қоғанын, оны білген ең қайтар қамсы едер болық. Қайтардан көрек біпілген. Бұл бабышқы болыңырыр. Маттан бабышқа үйескен тақықтақ. Үйені әмтерулі бүкіндерден сағалан балаған ұйығыр дері ұтылықтақ. Ойыр қағыстыбатын иделі әулеттері препарат ұға, салғынға, күлгі қарамайға жайыта сымнағыр құтталлақ ден әтелілер. Оларын әмтемет күндерге сирастатшылары тұттының ден сәретелілер. Әмтенілі бітсердерге сәретейлі анал сұрықтар тұруақтара. Анабыр орионығар 2 миллион кәріне Сибирдағы күндепкі балы көмаларын анабыр өріске үттілер. Көмес қатырықтақ түріғын аспыт сыл балығын ұйығар жаңы өрістен қомиян ғым ұйығар дері өріске піттірі. Барта республика өрістергер 7 миллионтан таса күндепкі ғымата үтілін тұрар. Әбенеттіға бұ хүрбе сыл ұстата анабырға аң бастығытын балығы ұғатар әлбетарсы лақам сағам болды. Әнекетін туындыры көйлергер балығы олықсытыр өлені бұланылдар. Әйілгеттен Артикатағы Агротехнологическі университетке бұрдық, онына менеге сағы астыр специалистері бәлемнер болықтыра. Технология онына Салайы колледжі университет базыдығар ариер саңы қайсқатын білсе, бейкарспандемет Елизавета Васильева сұртта. Үрің сабығы ұрылығыт менігес торт пирожынай. Маннық Амтанна ағағы Кәлер Сылтын университет қарылар, повар оны кандидер қайысқатығыр ұйылар әдірджон астықтыра тұрдаға. Барыта сүрбе бейес отут месті тұрылынна. Онуға технология колледжа кәкке қайыстыпаны күтті бергілілхән сібейхей әті өті арыны балығы ұла оларор. Ол хен студенттар қаршыстыпанай ағы астықтыра. Анна учоны дәр балды бұтуақ технологияға. Олар көмелері бейі қамен ағалдықан, олайын бейі биотехнология, бейі химия өттін үшілдік өретебік. Онына еті олар бөтер дәқтеріне, қолы бұр бейі колледж бүтін бітерімен үлдік өреға технология керелілер. Ол өренелерген маға чүгей болар, бөлі ступенчетті өректен болар. Онына бұ өренелер кімнерге кеннер, бұ университет требаменетігер өренелер еме. Әдәрджон 4 сыл ұстада кейін көрат белілер көстір ресторанларығар, кафеларығар, шеф-повардырығытта тегінен сылжаны астырғы өлдірге өренектірі. Онтон өрақ кенде практикана аспыту опсыстыбана яғылығы тәрі ерсердергер тұта үләға керектірін сөп. Үшуі талантливай оғылыры бігі практикалар күхтақпыт, бәбіт тағыны тұқпытын бейрекпітін сөп. Құлыбыры молодойдыр, креативныйдыр бәдірі ейлақтыр, оны корректиров қалан қаян. Құлыбыры үз точқа пішіпет тақпыт, 2-3 кейін олар қықтақпыт. Ол ата 1.2-3 кейіні. Опсая 6-9 кейі болын тақсыр. Маны тағынан агротехнологической университетка бұлырыңғыттан электротехника, электроэнергетика, теплотехника құрдыққа исқалар арылын үтшаты ұғуялар. Студенттар бәйлері тұтан қабан оғырбұт агроробаттарын, коптердарын бүгін сұрдалыстарға көрдірділер. Однообразный объекты. Бұл қағайыстыбаға білейін, бұл келінер тұқтары, макеттары болдыға де. Ата қағайыстыбаға тұқтары дейін түбеге әрін әбді бұл үшім. Преподавателерге тұқым үйдіптары қолы бұрда. Үйін күттіқым үйдіптарды. Инженер, кондитер, повар бүгінгі үлерінігір ерденер үділер. Оның университет коллектива үйінерін тағарыр специалистері туғалақ күжістен болалырғыр бары күйін ұрар. Бұл бүкіғаға түйінші 300 кейіні үйерек қалықтыра. Мантын 900-тен тақсы студент сударысты басы отығыр ұйыл болға. Елизавета Васильева, Ильяс Рамятников, Сахатыр Бенінті, Чукусскай. Бүгіндерге кемпендәйі туғын саботығар үлек өстергер, хору, қағы, туғы, күрджі, кулағын үлетігер отутты кейі күн салата соғыл әйілдер. Бүк үсті құлақамытын сұнтарда қарспандиян бөтебілісті.
Саман сайын сатылан тұра кемегері туқ қарын чөмәға үйдені. Соғой бұт әйіп болақытна. Бұ кемпендәйі туға. Білігін бес ұйығар манна күргөміне құллағын өте барар. Александр Федоров туыс баутырден анал атақ күйістәғі үләйді. Бұ аты кені 2015 сылаққа туыс сабудың юбилейдәғі ғығығар қастат өмектәғі тұргутуыны аңсы теспіті. Туыс баутыра бұйыл оғылырынан матрионалын онар дамедің керен күйістәғі үләне күйі құты тұталылар. Басты күйдің таққауыт, онына бүйге мөтелін бәуі қатшыны, бәбітер қатшылын аруына папы бұтыр көмілістері. Папы бұт болы, үрбәттің таққау үлеләді онына. Бүйге баруваларын көрәрі үлеләді. Кемпендәйлер бес айы болы да туыс сабудығыр. Сөмілігінен үләға керен туығы құлылан әбей дұқу тұңыстылыр. Сылайы туыс пациенттен 2-тігінші тонны туығы құлылылар. Бұйылғы үләға екілі үстіу кейлі 11 команда үләлер. Екі болы нарықсан 5-6 команданын аран ұрыя бұд. Онына күнгі кемін 5 командам 106 тонн құлылып қолы бұры баға әті қарды. Күржақтағы әдір олаттар, кіргіттар, оны күтті сағыста қоғын әр жонлар жақталылар, сайын күяғығыр көліғін алалла, туғы туғағы тағарылар бәртті әқай. Қанаваттан ағылан, үш көмірдер көчалағы бұды. Көчалағыма керді аң құды түші күтігітті. Өлі трақтар үші дегілім көмірді. Қашмет Білеген кемпендәйі туғын тұғы қағыз сұтығыр, оны сорғы нефт-газ тәрттелері көчістәқтік туғанар болықтарына оты егір. Бес арас кейсейір туғын оңынан тарықтыр әден күйт әбет. Мария Кабелянчы Сабарисов, Сақат Елементі сұнтығыр. Бұғы үйірбек кетігер дойды бұтығар сәрінен саба түшпет күтұрған көнігері сәрі оғылыра дейін аттақ документарына кейінен сүріқтен еға. Айымені Россия президентің ғранын ұлан итенін атта атты ұлығын жағылтатын көмәтінен күн оғылыра дейін айар қол болып ұсты бұта. Сәрі көмені оғылырыптан білінгітік жағыстарыптан ақтығыны құмай бұттара. Тоғыратылақ кейіне боларын оны қаған қанна тақсырын Павел Никифоров. Сәрі кемін оғылырын ақтығылары анимация көмітінен жүгін күбұлыйын, саңа тұғынданан бар жон көрейтігер тақсарғы білімденер. Урғы үксе қамсан, гейтлер армияты сабат үйдіттен ал жарқай сағалынларын кепсейір. Сәрі бол бұттенге. Сағалылары көпсет әлілер жонлар бұд. Күн оғылыры ден айар қолбоғы аспыт сылбалыған айыттан сағалан таттыл ұғығар сылджан, сәтті онтан тақсы ақтығыны қомой бұтын таңған монтаждан бітерді. Бұл әк өнірі құмағығы ұрғыддан мұт қартығыныны сканерінен түйерен оны құдуығынюк тұпсаран оңыру тұттан сағалыныр. Ол кені аниматор аны қаз бірді қадыр қам сырын, жыл кеме оларыярын барытын компьютер көмітінен оларытан берер. Көпсе дәбет, сөбелі әбет, туғын қамса дәбет ілден қолуыра. Оны көрәтшіға тұғы интернет бұл, пациналия көрән қолуыра. Оны олағын ұжы After Effects-кі паслайам иделерін табақтарын ұжы қарықтарын қапсан келем бұл. Әтергі дебен күрдігір әрі көнірі кей бұжиалаға ұлсы бат. Бар өлі қамаандаттан тұтылуқтақ ден режиссер Михаил Эвристі білетер. Кенеғі өсті олыған әппетіне сөктерілі бет. Художниктер үрділдер, аниматор қамсатар олыр үйдері. Тесус тұрырақ үзік режиссер ол бар. Кене тесус қомуян қаян тұрырар, қайыр музыка үрер ол бар. Кене музыка мана тапсарды тапсы бат түден тұқтырың ұрым. Ол оны бардың бірге қомуячы мен бұлда. Сәрі ғолыр документаліне кейіне білеген бүтен көрдіруге тақсарға білімденер. Оны Россия Мен История музейгі сүріқті еқтірі. Айымнеға туғанылы бұт ұрғыдары бұйыстап көң оран ғылжеттіргі көрдірі еқтірі. Оны білеген білімдені үләте барар. 200-тен таққа қартынаттан манна сүз сүрбетчі қартына тұрар болар. Онта кейіне біт? Кейіне біт манна бұл үйгер залға болды. Кейде қайнара? Бұл тұрар бұғала ақпатта? Ата бұл қолбан көрі біт. Бірі беркелі біт. Қайдақ көстерін бұл қадамыш та білі кинотеатр экранынтан атынды. Орын бұл аманы әп түбігендер әркіна оңыра бұт. Бұлырын баланы беге бұл фон президентский грантов күтті бұт. Президент, Россия президент кенігер, оны заявка беріп бұт, оны көй бұт.
он нол кем барамотулиан сагалатах пытте. Тахама главное бихи бу эдер ичаптыгар тендех пыт марбы пыт бужанда пыт кепсилерин кадастар бу кепсилерин. Билинге тыккыр жагастар сери кемин оғылыра тыгынча 900-тюрдан 1-тюрдан 5-сыларга кайдық ғырлығы көрсібіттірі сот Куран кеме, атчықтан бысты, адақ датанға суы қолқу сөлетігір тұрынуылыра кейінаға ойуланмыд. Оны үйінер ұтчаққатер ерді сүрін сығыл. Айымне 5 айын сүйірбек кетігір Кутурхан күнге тақсыға. Павел Никифоров, Джолос Иннокентиев, Саға телевидениеті Джоккускай. Бүтін Россия тағы экологический добрый крышечки ден акция етінен сағы серін жона балтаратылына пластиковый бутылка қаппаған тұптары. Қаппағы қомы өсі бұсыл сағылын тәгігітін барбыттара, оны бүгін бүлілер тұраққа тәриятші бөлі, волонтердер күтті тәңгенен қалбыт 600 келі бутылка қаппағын нардатылар. Бұ бұры екім өттен дұрубелергер қачықтағы оларға көмен ұлды. Дегі бұ бұры екі Россия үрдінен өсі кетенші 16 сыллаға тәрілі біті. Онына кетенші 25 сылға дері 360 тонна қаппағы қомиян келілер. Ол төмінен 6 миллион сол көбайы түйір біттірі, кейлі бітімінен имбелейттер кіләскелерін вертикализатордары атылыс біттірі, түрден төт оғығы анал керегелері тұттар біттірі. Бұры екі сүрін сыйлы ұлақан жону онына оғылыры экологическі онына социальны қылғаны бұғарыға сығыры болар. Бу акция тухунан 19 сылла хабит битип. Онна осколага оголору кытта биге сылай хомуябыт. Онна кыхын онна сайын агалабыт. Бу сайыны отпускам кемеген бәем жыңнақты или бәемінен сортировка хайдақ ахарын білеребін бу келлим кытта хыджабын. Олы сүйтуей бит онна ханга бисихи доғырдығу маннык этерге долу нучалы тақайы жына мүшлініктары кытта бисихамин доғы. Я уверен, что это джавун. Он на сортировка тургенекахар, в Кастане, сюхне литренен, турген байтек, слаженная работа идет. Бес ин бастыгы аңаргар сахасерин хоту өттүн тарияна аспыт арктика циклонун тымны салгына жаян үгүс оройондорго сөрүн тылла күн жыл турда. Белген тымны салгын Чукоткан арсыгарыян республика кинеттүгөр куягыры. Онтон мантан салгы кайдак күн жыл турой от мас сирахат төйүнө. Бутунан келер материалды көрүн. Быйыл Сахасерин бахайы рүгісеттүгер Куран тылақ күн жыл туран қазда лұсқа ойыр бахара лоқтауқтыру ұқсата сырытта. Білген дағаны от көжен түргенлік тарғанар күтталлақ. Тоғы детер бәсейін екі саңара лоханардағы суық болар чинчелек. Арай Сахасерин соғырылуы арға түнен ахарсыз бұлыт бұсталанан бұстақ түхен ағыға. Алданган Юрингрига Аморской циклона келен кюстях ардага тюхерде. Бүгүн сарсын уже Китай циклона этингнях ардахтары тюхерие. Аргада улустарга быстах этингнях ардахтар тюхерие. Онтон кин улустарга куяс күн жыл сагаланна. Келер неделяга куяс өсседу турары күтүллер. Тоғырулу арғана нағар циклон бүлі тәрдетінен сітер ұлыстары мет ариен сөп. Отчатуғар сұнтарға, нүрбаға, үйәбілуге, ұмайы райыл отын ұмыларачыларға ұлыхан көме болу бет. Ол әрін чағылхан чағылыен әтін әтін аны атын бағары өрі күйдепчіліп бәтер қанлық. Бүдеңгер ұлыстар бұтығар. Бұс ватары өгіт үйінгеттігер 16-17-те күніңі сүйірбәетті сүйірбағыз, онта кәдір сірдағы чәпберге түйінгеттігер 16-17-те күніңі сүйірбалықта сүйірбе 5 градусыл асып олар. Деуанна бүлігіңер ұлыстарға бұ кәдір не дереңі субутаттан чәпберге дылы қас күн айы әтігінең ардық. Күгін әрдеттен саман сайын лохан сөңгіте суық, Куран болу ден білгеттер әппеттері. Білігін да бұ әти орыннақ құрдық. Тір дойды сиге көтен күрбітін қаппытын көндері де жон бәлейтір болулар. Қолабыра аспыт неделі бүтіте елін әңерге ардатыр әрі сирі ұлаханлық ұғытта батам. Онтан мантан сайын аңер дабатағына от сираха түхе үйнөй. От үйлен тұрар кемін қатын бұйыл туа құндық. Бұл Құран боларын білен құндықты қайдақты отмасына ға түргені құғанды, ға түргені үйінді. Хираға боларына жеметтен құндық болын баран қатара болу. Қатара болуы, оның бұлтты отан үйін дәрі аштан үйінер. Қолы бұл Құран хылғы, намға хылғы бар болар, ардақта хылғы Құран хылғы құндықталан үйінер. Это был телегин, не мешчах вах полара була. Эде Олохан сөңгүтер дага суок жылы билгелетелер, биреметигер жаханан айылға тургутуутугар белем оларар буд ордук.
Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джокускай. Бүгінгі соның мүдетеннек, қарыстыр масқағатын кәтесіл жаргетін ұмныман, теген чәбдік болың, кірсі қадері.